Heal the world with love tonight. Bahay, pamirienda lang. Pamirienda mo lang. God bless po. Salamat, sir. Sige po. Sir, sir. Abang hirap ng buhay namin kasi yung professor sa makeup dyan, nag-demolish kami. Oo, sobra. Higpit. Oo, sobra, sir. Salamat, sir, ha. Okay, salamat. Pantagdag lang din po yan. Salamat, ma'am. Heal the